itu long ri long pat akisung na tam ji itu long le phelang bang nang thi de ji la so posi nili tumta do joy je nili tumta ka chi song ke cheng lo pu la so phot nang tum nang ning che ber pu pa posi ke wang lo la bening to nang le la so ka chi song mang ke pini la da ili tum la pan ka chi tong pen aku an su se tum ka chi tong ngi pan bang ke ili tum ako no ne phan si ili tum che than chi mum bom nang la si po hormu ke mualang li hin pen tame sinara sang ho pen samelang li pinangan than pachini lo pajirmi lo sai baning kan asamalong ki thidong isin lo char li song tum pulo ili tum che song nang ji government phan punang ji nili tum asamalong ke dotang ana bangladesh ya tuma phanta aromre pen ke bang tuma phanan ke ni tum ladak asamalong ner no pen nang tum bangladesh to edangi pusi hala sohut la asamalo charlia song tum pen la so ka che song phone lo la so ka che song hu karbiang long pen da thurdun pak lo ni tum da khoi kre ladak karbiang long ta bangladeshi tolong le pusi che song du na potsi ladak tengera langso borko khala hanse rong long terona sanghota aprandam juilo dak sedara sanghota aprandam juilo hako mane hanse sanghota aprandam juilo hala so hut kache song ke la hello ni tumalong ke dotang ana bangladeshi tumpan asamalong pen lunge nangji la so lam na ni tum la so kache song posi government tuma banke etuma phan nang government machinery tu mesi tu marara tu pan ka songara pan nang pe aplo la si asamalong ke bang pharonar kebra bang pho kebra pho la so ka songolong tielo hala so ka song ko people ka song ke dak bangla desi do lo posi dak pen plum nang po posi tum ka song lo ke la so ka song lo si tum thi du lo itu marara tu itu ka song to jha tu itu manok be ka song nok be tum tielo amasi api bang ke government tu upaya ngedalo to pulo tang te nali tu maning ke hanga teng pen lu cetok nang te pulo asam ekor cetok lo ni tum ke mang ke la hello 1950 ningkan pharok sir ke ba phoke ba ningkanan mad mada ke dotanga tu phanan si ni tum ke pedolong chapo pusi ke chenga ko ke pulo seta api chingwai lo ai la pan ke une de dia po 1971 25 March an ke do tuma phanna dak pe dolu nang pusi si khoi dat lu asam ekor che tok dat lu government pen asam sor lu che tok dat lu itu ta do du lu itu barada tuma ta do du lu la so hul ama si lo ka che tok lo bang ke 1971 an ke do tuma bang ke la tum bang ke 25 March apran ke bang tum han ke dak pe dolong pusi lu che tok dat lu la si la suateng nasi loga che toh teng bensi itum NRC pu hala National Register of Citizens la so hormu ke asam lo nang selam lo NRC ka selam ke itum ke anu tinta emena amben che thap du nang lap lo la si nang tum 1965 voter ke jog du na pot doma vote ke jog du na pot doma nang le to approve doma komane documents doma nang hangare lo tu ba nang hangare lo asam so ke pilap lo tengera lang so sorta pilap lo itum ta sop abari maiselo indigenous lo puke itum approve ci pilap lo pasi NRC bangke 1971 ateng si so NRC ke sulidat lo itum bangke non bangke itum ke original lo asama lo rilong karbi itum ta karbi ang lo ke itum ke hokter lo pulo amala so NRC lo bang pilo ci plan ke hala bengali aja ha bengali bangladesh ya bengali tu amen avide amen avidet lo la tunge amen avidet lo la so amen ka avidet tu phan non bangke NRC avidet la sinon ke la citizenship amendment bill pu amendment si la tum phan ke thap bor easy si ke claim lo no bulute hala ini tum bang pharonar kebra bang phokebra phokiti pilo le dolan ke bor ko tenger lang sulong bang ke thoma tum risomar tep sila tum thidun lo la tum tong pini minister ke manji mane la tum tong doctor manji mane la tum tong engineer manji mane la tum tong IS officer ke manji mane hala so ka che song jok ne to plan dam jui tangte ko pilo la soli ke dolan ke non jong si aning hang aling palu thulong polo tangte non la tum CAA la pu bang ke non 31st March or 31st December 2014 an ke wang tum an ke dolong pota pulute NRC ke lage tum hange lang ke ludlo
Tumhan Themali du ke kang hoi Asam arara so tumhan Karbeng long arara tumhan Dokumen chok chelang punai nang tum hem an cho chi bikang kok ta du nang ji koman ne ke chok chelang phat chok chela son chok chelang a po men che keng ke to I tu hala so verification hi hi la ke pon pilo le du lang no la nang khan pi pet ke lasi ni tum la support kroi the ke panu long le ja la so pasi che song nang kok le tum ke